Hindi ka rin irugi papagayam nga iba sa ito lagip tinapalamas ni pagayam nga Sandra iti Ilocos Norte. Sagudahin nga iti surat. Dear Manong Nemi, Jack amo Manong Nemi tipuon ti dana ti biyag ko. Tamay saklang gayam nga ampun. Isumit lagayam nga saan na pulos wana awan na pulos ti mariknak nga pamateg timbilang kong ina ken kastamot ten timbilang kuwakabsat sipod at dan puot ko. Ngem tinariingak Manong Nemi nga ama ket nariknak tinalaus apa nang ipateg na kanya. Adak idin iti third year college iti kursok nga nursing Manong Nemi. Idi ta naamuhak nga may saaklain nga ampun. Leblepas idi Manong Nemi idi panangunget ni mami kanyak idi basit lang nga banag. Adala sa amin nga nagkinaawatan kini Sheila nga ading ko. Kat siyak manen ti pinabasol na. Wen, ore no nalawag abasol ni Sheila ti amin. Kat naibaganan na mismo dito'y Manong Nemi. Wen, naibaganan nga mismo kanyak Manong Nemi nga siyak. Kita, may saka lang ampon. Ampun ka lang. Nagsakit. Kaya nakasaksakit Manong Nemi. Imbaga na mismo ni mami nga may sakla ang ampon. Kalbasan na tinalikodan na kon. At siyempre, niyaya. Iti na nga si kaso kanya. Nagsaksangit kat imasidig niyaya. Hala. Gusto nan Sandra. Saan ka nagsangit na kasta? Isla sanggo apat siya niyaya. Ngayon na maminsan ka ba check gabot na sipod adan puot ko. Wala pulos tinarik na kapamatay kanyak ni mami. May gityatak unay hindi panakilangan na kini Sheila. Nilayang Sheila tibat patig na kat siya iruruman na. Yung apay nga ni daddy kat mariknak met nga ibat patig na kas pamatig iti pa kas pamatig na kini Sheila. Ay, ito na siya. Takit orayam ni daday, mga dumteng. Manipod ti pisina na, tayo sundot pagsaludsudam, Sandra. No siya ka talagang awan ti maibagak. Yung kasano? Kasano nga nabasamak ti amin? Kasano nga nabasamak yaya? Kasano? Ti amo kakat. Nasurukin nga may sa titabod mo. Idi alaendak na sir. Kaya ni ma'am, ngagbaling nga yayam. Ken manot tawag mo itan. Nagbarinak pa yung ngayaya ni Sheila. Adag dito idin ta maipas ngay ni Sheila. Idi ta saan yun nga masapol ti yaya. Akit nag-asawa kami mo tirakin ni Tonyo nga family driver yaw. Kit nagtultuloy nga dito ti yaya me. Iso na lang ta. San kam nga naadaan ti anak ni Tonyo. Kit si kayaya. Si ka di kang runahan nga saksi. Iti pa nangiruman kanyak na mahabi kini Sheila siyang kani. Kitnuawan ni daddy akang runaan nga mga saksakit kanyak na mayag kumaidin nga awanak dito yaya. Nilaing daddy ti mga pakaigaw gawidak. Nene, ala, adansan ni dading mo. Isudang kinito nyo. Ala po nasa mong dagiti luham. Tayong kasabati ng daddy. Karinton, isuntor nga mismo ti pagsalutsudam. Isunton nga mismo ti baka ibaga keng katipudpud no. Sinabat ko nga rod ni daddy Manong Nemi kat Jack may lingad keng kuwana. Di kinaliday ko. Talaga di man rin problema ti lam ko ngayon na unang anak ko. Nagapakay ka di man rin kani ading mo. Karimbas ko mga awan ti kanunungan ni mami. Ngayon di man rin ading mo nga Sheila ti kinanunungan na. Gusto akala. Daddy, mabaling ka din ang sarita ta? Yeah, sweetheart. Nagsarita tayo ti silid ko. Urayan ka sa di silid ko. Mabaling ka di dad.
Imanugot nga rod ni Daddy manunemi. When, siyempre kak iti salad ko kat dito nga inuray ko ni Daddy. Kata, iti adan ni Daddy, inarakop ko isuna. Inarakop ko ni Daddy manunemi. Kadyak man ng magawidan. Nagsangit. Hoy manong. Nagsangsangit ak ka nangarakop kini Daddy. Iha, what's wrong? Why are you crying, baby? Kahit kung nga kayo nga mismo, di pa kang ngigak, Daddy. Kahit kung nga kayo nga mismo, di pa kang ngigak, no pudno timbaga ni Mami Itay. Nga niya. Pudno ka di nga may saklay nga ampon. Saan nga dagos ka nakasungbat ni Daddy, manong naming am nagsanay itinaunag. Nga dahil taga po na no apay kas jelahingan, di pa nang tratar kanyang ni Mami. Isuta ka din siya lang. Ta saan nakapudno nga anak ni Mami? Kaya di nakapudno nga kamsat ni siya lang. Nga Mami nga si ka, Dad. Apa si ka? Apay, mariknak met unay di pamatagyukan nga. Anya di pudno, Dad. Anya, iba kayo ko please. Iha, iba't pati ka unay-unay. Itilikodan di amin. Itilikodan nga di takpudno nga anak. Nga inampundak lahing, Daddy, kasta ka di. Dad, kahit ko mismo ang mangigan ka na kayo. Tumingigan. At iti sakit ni Mamim. Nga makapadagas kang kuha natin pa nagsikog na. Posible nga isot pakatayan na. Dadidiga po na, inampundak ka. No kasta kat po no, inampundak. Nagapuwak iti orphanage. Kahit ko una iti madaan ti anak. Iso nga. Inampunda ka itilikodan nga sana kayat ni Mami. Nukas taga talagang hindi pa ilaing at hindi na ako kayat ni Mami. Talagang nga sana ko na kayat. Kabuta kayat na una itimandaan iti pudno nga anak. Nagtawad kang ko anak. Nakigasang-gasa di suna itilikodan. Ngata sakit na. Nga may parit kang ko anak tagsikog. Inlimad na kaniyak di pa nagsikog na. Nagbakasyon. Indadayo na tibagina kat sala nagsublin. Idi adan ni Sheila. Nagbaligi ng ipasngay ka ni Sheila nga awan ti dakas anapasamak kadakwana. Kaya di adan ni Sheila adan din nga dinakpulos kayat ni Mami. Ano mabalin kat sana kung nga kayat pa'y nga makita dito'y. Saan nga mabalin nga mapukaw ka iya. Gabot ipat-patig ka na. Sika lang di mangibat-patig kanyak, Dad. Sika lang di mangibat-patig kanyak. Sika lang. Iya. Ipatag na kang tumat lang ni Mami. Kaya kastamit ang tikapsat mo. Tsak lang mamati. Ipatag na kang tumat lang ni Mami. Kaya tikapsat mo. Basta saan ka nga mangimula tigura kadakwada iha. Ayatem lat ta ida. Bigbigam lat ta ni Mami akas pudno inam. Kaya ni Sheila akas pudno akapsat mo. Sumardang dan tumat lang ang mangirumen kang kaiha. Basta ksingsingpad ka. Ipas nagmutagadal. Masapol nga agbaling ka nga nurse. Registered nurse. Di ka kumapil na maki-boyfriend ko na kamanda samit ang boyfriend mo. Sorry, Dad. Ngamadan. Ngami karik ka na kayo, Daddy. Saan nga iso ti makadadahil ti panag-aadal ko. Da kayo kinisaldi a boyfriend ko ti kang runaan. Ng inspirasyon ko, Dad. No kasta, saan lang nga ng Sheila at the boyfriend na. Imuno na iso na nga naki-boyfriend, Dad. Kat ububing iso na ti do nga tuwin. Kanjak tultula din iso na, Daddy. Sala may sa DBF na. Kahit nung saan ihaw, Dad. Nga dahi tati pag-apahan na kanya. Bagbagak nga maditararamidin na sa balimit no kanting ipulong na ni Mami. Di kat adadamanin nga kagura na ni Mami. No adaman madi nga raramidin ni ading mo. Di mo tultula din. Ikarikadam ka din kapagbagaan. Kan saan nga mabaling nga konsintiren ti inan. Diyak kayat nga mayawan ni ading mo iha. Iso nga siya di mo gurgurahin natin mo, okay? Kan saan ka mangimulmula ti gura kini Mamim. Kas nakunak. Ipatagdakan tumitlaing ni Mamim. Kas tamit ang tikapsat mo. Basta lagi di tultuloy mo tinapasnek apa nagpasam. Kanti kinasingpat mo. Ohen manong name dito'y kung naamuan nga talaga nga may saak nga ampon. Inlawlawag ni Daddy ti amin manong name. Kaya't binagbagaan na nga
Sa anak ang mangimuna itigura kada mami kastamatan kini ading ko nga Sheila. Tadumteng to kano manong name nga ayatan dak tumitlaeng. Ipas nagkukano tagbasa. Kaya nagsingsing petak. Saan na kano pala makiboy-boyfriend ko na kumangim at damatin boyfriend ko. Orekas kasano manong name kit limakan mitlaeng tiriknak. Nagkariak kini daddy atong palik di kitibilin na. Ayat taglata ni mami kastamatan kini Sheila iti dikudan ti amin. Agsingsing petak kinipas na ko ti panangatal ko. When, kaya di agkita kami kini Saldi iti eskwela mi tagkaskolaan kami nga rod kaya nagpadpada ti kurso mi. Impudnuk kang ko na tinaduktalam. Sweetheart, awan pulos ti nagbaliwan ti marikrik na kang ka nga ayat. No pa'y may sakalay nga ampun. I love you so much. Talaga? Uwin. Awan pulos ti magbalbaliwan ti riknak, sweetheart. Kapag ipatpatid ka ko na yun ay. Imbagtadda kayo kini daddy nga mangipatpatid ka niya. Tsak kuman kaya at pa'y tagbihag. Nuwan kayo? I love you. Ito malim. Itulad ka do, ha? Inamin mo kini dadim ti relasyon ta sangat ang matan nga dakas no yam amunak matan kang kuana sanggadi isongin tumalim siya ha itulod kan to mismo di balayo kamalman na nga road manong ni Miguel Basante klase mi kini Saldi nagkuyog kami nagloga na kiti kotsena ngem ti makadakas manong nemi imbes nga daratso ni ti balay mi ngem imbigla likuna inserek na ti kutsen ti unig ti compound ti may isang hotel impadlaw ko nga dagos ti panagkit-kit ko tsakayat Saldi iti kasto yung naramid mo kagura ka mabita laeng Sandra mabita laeng kay mabiit kay mabayag ta Saldi ng jak kayat sweetheart ikarikan ka saan ka nga baybayan noon yaman ti bunga taramidan ta nakasakanak ng sumbat paganda rin man ti kutse Saldi pumanaw ta nito'y na talaga kaya't nak itulod iji balay. Itulod na kon. Kaya nobilitan ka. Agikisak. Kaya noroan niya tararamidan ng Saldi. No jak kayat. Talagang jak kayat. Matayak pa yung umuna sakbay nga maalan ti kayat mo kanyak. Mawatam. Kaya mapay ngamin. Mapay ngamin nga di mo kayat. Kunak man ano ayatan. Nakaya-ayatan ka Saldi. Ngam saan nga ti kayat mo nga mapasamag ti pamanagnek tapno mamati ka nga ipatpatig ka. Di mo ka di kayat. Nga mapadasam metin. Mayat. Naganas. Saan kang tungag babawi? Naganas, naragsak. No maarami digri na dumarita nga mabahi. Apay ko mga di mo tula. Di mo tuladen. Tapno adamatan may istoryam kadakwada. Tapno ada experience mo. Di nakipadpada kadakwada Saldi. Ada panawan para itiday tapasamak. Ngam nalpas nga dati dito eh. Intan. Dumsantan. Ibatanak. No di mo kayat nga kagura ka Saldi. Di mo nipapilit pa iti kayat mo. Di mo urahin nga sa balin di pa nagkita ken ka. At danto sa bali agundaway. No di mo pailang kayat di awat babalik ko. Pagandarim nga rodin ti kotse. Pumano ta dito. Itulod ng sudya balay. Pagandarim mo. Di mo ko urahin nga kagura ka. Ha? No di mo pagandahan dum sa aga kaglugan naklatan ti tricycle. Di kan tumatan kahit makita pa. Intan Saldi please. Pumanaw tan dito eh. Ket itulnog na ko ni Jabalay mi please. Nagtungpal matlaing ni Saldi manong nemi. Dimteng kam dito'y balay ngawang pulos. Tinagun-uni kada kami. Iri makadisagag iti kotsena pagisumit nga dumteng ni Sheila. Sandra? O wapay? Iso ka din ni ating mga Sheila? Iso? Mabaling ka din nga iyamamunat? Iyamamuka ka nakwada sa alangan ni Sheila. Kang runaan na dadadi ka ni Mami. Ngam awang paitan ni Daddy. Sige, dumahalong ka Saldi. Maminsan to lang din Sandra.
Orin no nilatan Sheila, ti mamo. Ti mama mo. Iya mamo na kini Sheila. Ken sorry ta napasama kita ha. Ikari, jak to na ulitan pa no talagang nasa mo pala kaya nga dan mapasama ka na ta. Sorry, sweetheart. Sorry na. Sorry na na. Tayama muna kong kini Sheila. Nalagaan ng tiriknak idireta nga pa nagsorry ni Saldi manong nemi. Kani nga amok nga rod ni Sheila ken kuana. Kani padlaw ti kabsat ko ti kina flirt na. Nakariknak manong nemi ti imon. When ken masurunak iso nga pinanawak lata idan. Ket imuna ako na simrek iti unang tibalay mi. Nagdiretso ak iti saled ko nga nagsukat. Nagsuan nga tarusak iti dining room iti ta mga sukatan. Nadanon ko dito ni Yaya ang mga sagsagana ti pangrabi imi manong. Tinulong kisuna. Sandra! Asin no radyahay nang itulod ken ka? Radyahay nang itulnog ken ka? Nga kinasasalita na ating mo. Asin no? Sampeng pimanaw, Yaya? Saman, ken simreng matin ni Sheila dito'y balay. Boyfriend ko, Yaya. Ay na, boyfriend mo? Wen. Ibunno kon kini daddy. Iso ngayam amok ko nga kini daddy ang awumot pa isudan. Maladaw ka no. Wen, maladaw da ka no kinitunyo. Nga gawid ta at atendaran ni daddy nga dinner meeting. Kasta ka di, Yaya? Wen kaham Sandra. Kumusta di na uding nga pa nagsarita yung kini dadim? Amum ka din? Amum ka din si bubukil nga kinataom? Ha? Sandra? Insong ba't kumet kiniyaya manong naming amokon? Sa nalagsanti pa nagsanay ko. Lope kasta okay lang, Yaya. Adamat ni daddy nga mangipatpatag kanyak. Kanada ka mat, Yaya. Jack mat kaya't ang guraan ni Mami. Kastamat ang kini Sheila. Ipatag ko lang taida akas ina ken kapsat. Sa nga bali, Yaya? Tanong makapagturpusak ton, kanadan ton bukod kong trabaho. Bumukod kong tumaten. Ano ya? Bukod kong tumaten tibiyag ko. Titurong tibiyag ko. Kaya doon ta kami kinisaldit at katuluyan. Siguro, Yaya. Kaya naragsak to tibangunan mga pamilya. Lakit sapay ko ma. Sandra. Wen, sapay ko ma. Kasta kang kanayon ti daw dawat ko manong name sapay ko ma. Tamay patagdak tumitlaeng ni Mami kas tamat ang gani Sheila. Sapay ko ma tatakam to kini Sandy tak katuluyan. Sapay ko ma, tanaragsak to ti bangunan ng mga pamilya. Sapay ko ma. Ngam ko nadan manong nemi no anya tinaikari nga dana ti bihag. Ket iso tinaikari nga mapasamak. Kadagdi sumasarunong aldaw manong nemi nadlaw ko kasla likliklikan nak ni Saldi. Kagura nak nga ta? Gabukari di panagked-ked ko. Ngam nagsuri mat. Nagsurimat ka din kanina nga dinan ulitin pa. Wano, kada ka din sa baling mabay nga makaited iti kayat nga agun-uden. Dua abulan tinapalabas si Bud nagamamuda Sheila kini Saldi manong nemi. Ini ta maklaat ak itim padamag ni Yaya kanya. Naladawa ka dimteng di balay mi ti day tanga malem adan da daddy kastamat tang kini Sheila. Ay na Sandra. Apa Yaya? Yaya kaano pa ka nagbaling ka Marites. Hambat nga Marites tinaga mo Natnagmot tayo niya, Yaya. Celia. Ngayon kasla kayat mo tagbaling nga Marites. Kasla da kayat mong ipadamag ichismis. Uy saan nga chismis na ito nasapsapa ka lang dimteng. Nangig mo kumaamis mo. No kasano ti pungtot di dadim gaputin na amon na kasasad ni Sheila. Sabay, ano't kasasad ni Sheila? Ay
buntis siya. Ano? Masigog di Sheila? Uwan, Diyos ko. Puno ka titanggay ko kayong kayaya. Ay, uwan, chismis naman. Si Yaya Marites ha. Ay, sa ilat nagang ko. Kasano ko ma? Awan samat pa timbagag keng kang aangapod no ah. Ay na? No awan ni maming manangan anawa kini dati. Asusapo. Nadangran na kuman ni ading mo. Kunak tupay ngamin eh. Jack mas dahaw na minsan Yaya. Edi kas diya nga kinagaraw ni Sheila. Siyempre. Saan nga maliklik ka na diag si Kog? Ibagman ta din na pinaragrag. Ubing paisong na. Kailan niya gayang titisisyon ni Daddy kini Mami? Kan asinot nakaalaan na. Amo na nga tanong sino? Katsa, sambit lamay may isa di boyfriend na. Jackman amo Sandra. Jackman amo. Niyamat din. Masikukin ni ading ko. Kat ububing. Sa dinugayang tiyan ni Daddy. At Daddy talikod. Lapang ko inik kanita iti ice cubes. Agin inom. Gapos sigot sakit tinakam na. Nimit tunyo ang asawa. Dangdang kahinan sa amon. Inagitayan na. Ha? Inagtayan ni Daddy. Alawin. Tapno mamon no anya to sustong istorya. Kasabulan ni Daddy ti kasasayita na Yaya. Siguro kat dinakayat. Ada Mami kini Sheila ti kasasayita na. Dakil lagi di pamabason na kini Mami. Gabot ti kasdyan nga napasamak iti kapsat ko. Isungin na kiti ayan ni Daddy. Takasasarita kiso na Yaya. Alay ka karutin. Dahil tuloy ko matagluto. Ala, ingkan. Naerteng tirupa ni Daddy anadanon ko itilikod ti balay mi manon na imi. Kasla dinak napuutan. Dinak pakid din napuutan ngayon masilig. Kan nakabaybayag sakbay nga siyumong bat. Dad? Daddy? Ay nagagaya men. Sandra na. Iha. Dad, ano ti problema? Sa mo tultuladet ni kapsat no. Talagang saan Dad? Namuhamon? Imbaga ni Yaya. Amoy mo tiniyaya. O niyaman na kiti masagap na kiti ito. Baga na kanya. Kat amin nga ibaga ni Yaya kat pudno. Dad. Ulitek sa mga sa mo tultuladan ni kapsat mo. Talagang saan Dad? Ingkari kong kada kayo deta sang gadi. Sila salimat matak ti dayaw ko. Adaman boyfriend ko ng Jack to arami din, ti mangipaay, ti bagi ken kuana, aging kang di ka makapagkasardad. Inton bigat. Aba inton bigat, Dad? Masapul nga. Maayaban ni Sheila dahil siya nga lalaki dito'y balay. Ha? Masapul ang mapagsasaritahan mi kada kinakanak dahil siya nga lalaki ti panagkasar di kitito. Naibaga ka din ni Sheila no asino ti ama ti si Kog na Daddy? Asino ka din? Siyempre, jayag na mga boyfriend na. Naibaga na ka di tinagan na Dad? Ngay tayan. Alam ni Daddy. Ubing pa, hindi na matandaanan. Naibaga na tayan, dahil baga nanganagan ng Jack. Jack balaki pa no. Sla. Alam ni Daddy. Lagi pa nyo Anat nagan na? Tayo. Amo kon. Saldi. Ha? Ano ko kayo, Dad? Saldi ko na yun, Dad? Wan. Saldi tinagan na. Saldi ka no tinagan ti ama ti si Kog ni ading mo nga Sheila. Kasta unay manong name ti pa nakakigtut ko, kasta unay ti pa nakakilaat ko ti baga ni Papa. Nga ti ama, tinagan ti ama, ti sikog ni Sheila nga ading ko ket Saldi. Agang angaw kayo Papa. Saldi ko na yun? Wen, dito ti balagip ko nga nagan ngayon baga na itay. Nursing student, isuna, akaskeng ka.
may mesa ka din nga eskwela ti pagadalan da siyela kinda diya nga saldi dad. Tsak mo na mo iya. Apay nga naklaat ka iti nakangiganagan nga saldi. Maguri ka. Apay kastalay nga reaksyon mo nga nakangig tinagan nga nagan tinakasikog iti kabsat mo. Sa bagay dad. Ato tagkakanagan. Saldi nga min tinagan ti boyfriend ko daddy. Anya? Kaya nagpadpada kami ti kurso. Ngam jackpot yan. Jackpot yan nga iso tinakasikog kini Sheila daddy. Kansang na mabaling nga iso ti ama ti sikog ti kapsat ko. Saan nga mabalin na ni saan? Ngem oray no saan ko nak manong namingim no iso ya talaga ket awan sa bali nga maramidag no ti agsangit. Ti makarik na ti sayem kan sakit gaboy ti kabigatan na awan ti klase ta bakasyon dimting ni Sheila kaduwa na ti nakasikog kan kuana ni Saldi. Ni Saldi nga mismo manong nimi ti boyfriend ko. Ay na, aya, ti kasangit mo ha Sandra. Ito dimteng da Sheila kanda kasi kong kengkuanak nga nakakita at kas taon iti kigtot mo. Saan ka nagtartari nga si Martisilad mo? So nga sinurot ka mga nowa nga sa pula na kapaya. Nagsakit yan, nakasaksakit. Nawarik nang dito nagsakit. Iba niya ko matirason tap no masaksaktan ka akasta. Gamot agasawan ton ti ading mo nga mapay nga kung mga masaktan ka no agasawan ton. Dinakasigog kang kuha na ihaya kit boyfriend ko. Anya! Wala, Diyos ko diya. Namalagip mo. Di intulnog na minsan dito ni Saldi nagamamuda ni Sheila. Dahil di nang itulnog kang ka nga kinasasalita ni Sheila. Isot nakasigog iti kapsat mo. Maniyaya iso. Inagaw kanyak ni kapsat ko ni Nubyok. Inagaw ni Sheila. Agaw na siya kapsat ko. Diyak rimrimori ti silad kumanong nemi. May di mano ni Yaya indaanon na taraon nga pangal daw ko. Diyak sinagid. Saan nga sumrek ti taraon kanya. Kasala Diyak pulos mananam. Diyak pulos maumang agsangit manong nemi. Hindi makaputak nakitutak dadanidad nga nakatugaw ti iking ti katre. Kumusta ka iya? Ay mo kay dad. Di nakmakadanagan. Kasi nung ibagang nga di na kapakadanagan kat ni. Yung may indano ni Yaya, ti pangal daw mo. Ito silad mo. Ngayon di mo matkinuti. Kaya nga di nga sawan. Nga di ka kapay nangal daw. Kaya agalas 3 iti malam. Iti damagin ka kini Yaya. Masikit ko na. Iti damagin noon niya ti sakit mo. Di namat may baga. Iti di ka makariing kita. Dinalapadap ko ti booking mo. Muging mo. Saan ka magana para? Ngayon tilangam. Iti agsang sangit. Anya ka din sakit mo. Ito'y barokong ko, daddy. Ha? Dito'y barokong ko. Iso tinakasaksakit. Nang uneg ti sugat iti pusok. At sana pulos kang agsarday. Ti managsayasay ti dara ti pusok, daddy. Yung apay. Nandi ti magbagak a boyfriend ko. Kaniso tinakasikog kini Sheila. What? Inagaw ni Sheila ti boyfriend ko, dad. Ti lalaking iba't pating ko tingkarik nga umunagan mo uding ayat ko. Inagaw ti kabsat ko. Inagaw na dad. Inagaw na. Saan ka nagsangit na kasta ha? Gustonan. Isar din mo dagsangit na pagsalitaan ta nga na yung pagti amin. Isar din mo ang dagsangit Sandri ha? Stop crying, okay? Ing karigata ka tinirad tiriknak. Isar din ko tinagsangit manong. Kawanan ti mangeg. Nga saling kensa ibek ko. Yung marik naklatang agsangsangit ti kaon ka. Ore no asinokit makarik na ti sakit iha. Ore matsiak no siyak kumati siya. Ngam siguro iha kat talaga nga dahito tinekari nga mapasamak. Nekari nga ti may sang malem kat intulnog ko. Intulnog nak. Dito ni Saldi. Inyam amo kisuna. Dayam amo ko makala kayo. Ngam awang ka anumet. Tamala daw kay kalo nga dumteng. Dahil namat nga dahi din ni Sheila kat nagamamuda ki ni Saldi. Nakita ki din. Ti pa nangipadlaw ni Sheila. Ti pa nag-flirt na tinubyok. Sinulisog na lang tinubyok dad. Saan nga nagayayatan ni Saldi. Ti pa nakasikog na ki ni Sheila. Saan nang ipadpadig ni Sheila. Siyak ti ipadpadig ni Saldi daddy. Siyak.
ko kini daddy manong name. Aga po siguro ta saan ko maipaay tigid-kid dawen ni Saldi kanyak nga panangipaay kun ken kuwanat. Tibagi. Kaya di mamamuna ni Sheila nga nakasagana nga mangipaay ti amin na ti sinuman na kursonada na nga nagkursonada mat ken kuwanat. Inistorya kini daddy nga panangisarek kumakaniyak ni Saldi ti hotel. Ano yan? Lalo kong ordan dyan nga lalaki no kasta. Naisarek nanti kotse ni ti compound ni ti may isang hotel pa. Una daddy, nimjak pulos kinayat ti dimsagi ti kotse. Matayag pa nga umuna sakbay nga maramit mo at kayat mo kunak. Dito unay, tinagdumahan nyo talaga iti kapsat mo iha. Natanang ka, nasingbad ka, din tuta. Ni Sheila, di na mo panunutan di ba sakbayan na. Kaslay ta. Kabilitan nga sardeng nan ti agbasa. Agbalin nga asawa kinina, nga di na oras. Kahit manulang titawin na. Dad, iso nga wang gayam ti rumbeng nga pagsangitam ika. Rumbeng kit nga gyabang ka. Tasaan nga siya, tinakapasabakan itikas, itinapasamang itikapsat mo. When dad, numaminsan ka nagyaman na. Ngayon nasakit lata. Gabuta, dakil ti pumatik nga inrenta nga talaga ni Sheila, tinangagaw ka nga kitinungubyok. Kaslad na baasol ko hingkuha nga naskin nga ikarok. Gusto nga ramidan na ti amin tapno masaktanak. Ngagsangit lang. Awan niya mo nga mahasol ko kayong kuha na dad. Katakawanan kayo ni mami. Tapno aramidan na kanyak ni gusto dad. Awan niya mo nga mahasol ko katakawa na dad. Wain awan iha. Talagang awan ti basol mo. Di iso. Iso dati agbas basol. Basol da. Iti parang gurgura da kang ka. Iti no tao mat ti basol mo. Iso nga dinusa ida ni Apo Diyos. No pa sakit mat kanyak. Iti kasta nga nagbanagan di kapsat mo. Kabot ipat-patid ko iso na. Kahit kung nagbanagan na siya tibiyag na. Iso nga Sandra iha. Ulitek manin. Di mo tultuladan tinaramid di kapsat mo. Saan ko man. Nagkariya karod manen kini daddy manong naimi karing karigata ngayon liwliwag ti amin. Tsak kayat ang madadail ti salun at ko kan madadail ti panagbasak. Kahit nakidi nga kasalita ni Saldi ngem jak inikan ti kundaway. Tanya kumapay tiras ka na pagsalitahan mi. Inarantak met nga jak inas azet ganti kapsat ko ngem awanan ti marik nag-agura ken ko ana. Jak ugalit agimula ti gura. Iti padak nga tao nang naruna da kadag iti patpatid ko. Ngem nagsangit ak manen manong nemi idi ta madanunan ti panagkasardig iti doa. Sanak ngem matendar manong jak maibturan nga tendaran ti panangikasar ti patpatig ko nga lalaki iti kabsat ko. Karabyan na imay ni daddy ti silid ko. Nakmalano awanan ti guram ti kabsat mo iha. Api nga di ka matandar. Api nga di ka puros nagpakpakita. Awan ti kurak daddy. Ngimjak lakayat nga may matangan ti pasama kapasaktan mo na itinakim ko. Amo ka mawatan nakdad. Kaya nung ano din iya. Kita dito'y na balay ng agyan. Saan iti balay da Saldi daddy? Dahito ti kang runan idi nga may isang kinidaw ko. Nga oray no isudan ti lalakyan. Nga masapol nga dito ida nga agnaed. Tapno mamonitor ko nga na imbang ti kasasad ti kapsat mo. Siya nga ro tinaskan nga madayo. Sandra? Amo ka mawatan daddy. Kahit ko ti makalipat. Diyak kayat nga agnanayon nga mariknak ti sakit. Kaya tuyak latamet. Ngayon aldaw nga diyak mariklikan nga di makita nang ididoan ang runa kini Saldi. Di matlatag sardeng di man nagsakit tinakip ko daddy. Katap no sana ngagtultuloy masaktan. Saan nga ron nga dito iti pag naidakdad. Papanam nga ron. Agyan ang iti-dorm. Ada si nga dorm iti eskwela mi. Exclusive nga para babae. Mabaling nga di dad. Dahito yan tinabayagan nga ururay ni mami. Suda kini Sheila. Amok dad. Ragsak na nga sa dakon nga makita pa. Hindi dahito yung nga balay. Hindi pa ilay nga kayat dak nga papanawan. Kahit itan nga mapasamag ti amin. Hawanag to nito'y dad. Ngayon please, itultuloy yung kumati mang subutar kanya kaya nga makabagtulpusak. Itultuloy yung kumati mang ipatay kanyak daddy please. Kahit ikarikpat ka na kayo. Nga ipatay kayo akas punong amak. Awan, agnanayon, daddy, ba't patay kayo? Diyak pulos malipatan, tingin siya at yung kanyak, daddy.
Ti panangampon kan panangipatagyo kanyak. I love you, Daddy. I love you so much. Naging narakop kami kini Daddy manong nemi kat mapne kak unay ti kinapudno ti pamatig na kaniyak akas pudno nga anak. Kat noan niya tinagtulagan mi kini Daddy manong nemi kit isu tinatungpal. Nagnaeda kiti dorm nga dati asidig ti eskwela mi. Intuloy ni Saldi ti panagbasa na ngim ni Sheila isun ti nagsardeng. Kat sakbay nga nalpas day di nga maudi nga semester inikak matlaing ni Saldi ti kundaway nga magsarita kanya. Agyamanak na makasarita ka matlaing. Ano nga mitiras ka na pagsaritaan ta? Awanan ti amok. Kahit ko nga mamuhan nga sikatipod nung ipatpatag ko Sandra. Andya? Pagkat katawanak lang Saldi. Ngayon so tipod no. Diyak mamati Saldi. Tano siya kuma talaga ti patpatag mo di mo kuma pinatulan ti kapsad ko. Di ko namkit-dikit narukop ka. Babawi ak no apay nga inayat ka Saldi. Sanggay mga rumbing ayatan ti kasken ka. Ngayon madakang ka ti ragsak ko Sandra. Saan ka naragsak di pa nangasawa kiti kapsat mo. Tadyak ipatpatag. Kinado na kinidyak kayat gaugalin na. Urean niya pati magbagam Saldi. Awanan ti Sir Servina. Agbay suman nga siyak at talaga ti patpatag mo. Ngayon kayat kumit nga ibagakin ka. Saan kan nga yayatin? Awanin ti paset mo iti pusok. Awanin. Paset kalaingin tila palabas ko. Agbaling kan tulangin nga paset tilagip ti napalabas ko Saldi. Manong nemi adu pwede gid kayat nga ibaga ko man ni Saldi ngem pinanawa kon. Kadanta ko mapwede gid gundaway akayat na ngagsarita kami manen. Ngem jak kayat ko nak. Tamangan no lalo kaguran nak tikapsat ko. Ngawam at basbason ko. Amangan no mapasamak nga bagyong murang nak. Baka agatap nga ad relasyon mi. Ngagpaninaklahin nga kabit. Iso nga liniklik ako ni Suna manong na yun. Aging nga nakapagturpus akon manong na yun kat siyempre. Kahit ko ti makaruwar nga dagos iti pa nag-take ko ti board amay sa akon nga registered nurse manong na yun. Kahit ko nga dambukod ko nga kwarta kahit ko nga saan ako nga suportaran pa ni Daddy. Kahit ko nga bukod akong tibiyag ko. Kahit ko manong na yun nga sangalan met tenterapahap ko para iti pa nagbabaliyak. Iriagdama manong na yun kas nakunak may sa akon nga registered nurse nagtrabaho ti ospital. Nagtultuloyak nga nagkasera. Ano saan nga siyak timapan mang sarungkar kada Daddy kaniyaya. Isuda ti umay dito'y kasera. Nakapagturpos mat ni Saldi kada damat itan nga agtrabaho iti balas yu tao. Dua ti anak da kini Sheila ti makadakas manong adadamag ko nga ita taad da ni Saldi ti abroad. Makilala lalaki mat kapsat ko. Banag manong nemi nga bakaloksahon orin ni Daddy kabuti aramid ti pudno nga putot niya. Awang pa'y tinagbalin nga kasukat ni Saldi ti pusok manong ngam jak tula mo na inton kaano nga dumteng ti paset ti lagip tinapalabas ko iti biyag kinayat ngagsabat ti dalan mi tinaikari alalaki apara kanya. No pa'y ado manong nemi dakit di agar-arem kanya. Pumakadak nga roden manong nemi kadagyaman naklaunay iti anos yung anang iyo basa na ito'y pakasalitahan ti biyag ko kinayat adyak tupulos malipatan nga nagbali nga lagip tinapalabas ko. Kat sabi ko manong nemi dadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagipaglagip tinapalabas. More power to your program manong nemi and God bless you always. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo Sandra iti Ilocos Norte. Nagyaman akmat kang kasarda Sandra ting kabarang iburay iti lagip tinapalabas mo kanagyaman akmat karag iti naruway nga nagdengeg kan nagbuya pumakadak nga rudmanen pabagayam aging gayon tumigat manen pabagayam sa balin tumanen nga paranggan pakasalitan nga intay basa. Di pagayam yun ni manong yung Nemi Ruiz mangibat-batin tinibag oras kada kayam nga sangpada. Babay na po.